Terdengar kejam, tapi inilah salah satu cara menyelamatkan badak dari kepunahan. Di Afrika dan Asia, pemburu memburu badak hanya untuk satu hal, yaitu culanya. Untuk menghentikan itu, para konservasionis memutuskan melakukan tindakan drastis. Mereka memotong cula badak sebelum pemburu melakukannya. Proses ini dilakukan dengan aman, di bawah pengawasan dokter hewan. Cula badak mirip kuku manusia, bisa tumbuh kembali, dan tidak menyebabkan rasa sakit saat dipotong dengan benar. Tanpa cula, badak menjadi tidak berharga di mata pemburu. Dan dengan cara inilah, satu tindakan yang terlihat kejam justru menjadi tindakan penyelamatan paling penuh kasih.